jotono lamsuga ni wati channel o tini ni story ingkha jiya no hamjakgoi tabuk bahai sarakya bini hamjakma chala hinkai tangi sarakya norok pulyani simi last jora kaham ke khanadi tei norok bono chobai mankhankhe chobadi tei norno ang kok kolokma sayawoi kok kisasa samaboino bujirna bagui try khainai pulyao bwrui tei chela borok para kaisa tonglaio apuro borok khorokni onek dol kaham tei borok best friend abo tikhaino o chala o bwrui hamjak thangka tei o bwrui bahaino o chala no hamjak thangka aboni ulokai bwrui saiman thangka o chalani tei khoroksa bwrui tongo agurtolao pori tongo hinui atikhaino borok walai break up eba ke kaklaikya haiphono chala bini parani bwrui asuk care khaliya break up khlai rijak phono tangai hinkai bini agurtolao tei khoroksa bwrui tongma bagui apuro bwrui bahaino JODI.CHAJAK tei khoroksa chala swnamui phonoka abo tikai borokni hamjakma tei best friend je tongmani kaklaina nangkha borok tabuk aboni 2 bochor pore bwrui college complete khlaikya women's college o tei chala bahaino college complete khlaikya MBB college o borok hinkai tabuk lockdown ni bagui jotono janjani nogo phailajak borok abo tikheno khoroksa tei khoroksano lama rogo malaikhankhe kok salaio tei o chala saimanka bini agio chala tongphono tabuk bini chala gri bo single hinui saimanka aboni bagui bo bini pulyani hamjakma bwrui teisa hamjago hinui sana muchungphono bwkhani kokno khulugui sarakliya tangai hinkai bini bahaino pulyao chaya khlaimani aboni bagui bo bahaino kirijagui tongkha tei dolrok norok bono kono mungsasuk kaham eba ke hamya bini je tabo hamjak tongmani tei sana muchungkhai ke eba phwrungna muchungkhai ke comment box o comment khlai sadi tei bo saka bini pulyani chainai bagui bo map sana goisio jesuk nangsak bo sori sanai o bwrui abodi hinui bo saka tabo bini bwkhao hinkhe abo simi bo o bwrui tesa hamjago hinui samani kaham da wngno eba khe saya tongkhaida chano norok bono kono sana muchungkha hinkhe comment box o comment khlai sadi tei jodi nung bono chobana muchungkha hinkhe o video no phano share khlai redi tangai hinkhe yang video ni yang ti bisingti phano bini hamjakma borok bujui manang thung।